Welcome to Hot 265. Apa makamaka tabwera ndi kuyankhula kwa a Joyce Banda. A Joyce Banda anali ndi msonkhano mu mzinda wa Lilongwe ku 23. Ndiye mosataya nthawi, makamaka ndifuna ndikupaseni kuyankhula kwa a Joyce Banda zomwe anayankhula ku msonkhano umenewu. Tiye mukhale makamaka mumve kuyankhula kwa a Joyce Banda omwe ndi president wa chipani cha PP komanso anali president wa dziko lino la Malawi. Tiye ndikhale limodzi pano pa Hot 265. Chaka chinacho chibwera chani? Kaya kuti ina ana ina cha ina bombe ina Fredi. Sopano ujeni akuti ina yabwera pano injani? Fire ndiye ikungozungulira umo. Sopano amene tili ndi manyumba kunyanjapo, yanga yagwa, nyumba zanu. Olemekezeka mayi ndi abambo, sizili bwinoyi. Zimatenga kulimba mtima kuti usogoleri uvomere kuti zasokonekera. Ndiye kuti a president achiuza kuti zasokonekera. Ine ndiyankhule ngati munthu amene ndili kunja kwa boma, ndiyankhule kuti udindo wanga ndikhoza kutenga wa mtundu wanji, ndipo udindo wa Mmalawi wina aliyense ukhale wa mtundu wanji. Ndikumva chisoni kwambiri kuti chimene chikuchitha kwambiri kupanga Malawi ndikukamba ndale ndi kutukanizana. Ndiye pamene ife uku tikutukanizana, inu mukufa ndi njala uku. Ndikunama? Ife tili busy, mukangosegula wairesi, koma wakutiyo, koma Joyce Banda ndi chisiru, koma president wina ndi chisiru. Pressure sisoma ndisokoneza yandikasika tikuzapina pasi pomwe. Ndimati ndikuwunikirani Amalawi anzanga, kale lonse mavuto otero amati akagwa, unali udindo wa boma kupeza chimanga, kayakapeza cha yellow kuti kayakapeza chani, boma igwire yache ntchito. Koma anthu amabungwe nafenso timatengapo gawo kugwira ntchito kuthandizana ndi boma. Tsopano ndiye ndilole ine ndiyankhule ngati amene ndili kunja kwa boma. Ifa za mboma sindinganene kuti ndikuziziwa ya, koma amene tili kunja kwa boma tiyenera kuti nafe tithandize. Ndikukuuzani dala izi chifukwa inu ndinu andale. Miyezi 12 ikubwerayi mukupita kukavota. Pasapezeke munthu kunyamuka pa khomo pake kukavotera mtsogoleri amene nthawi imene mukusaukayi sanakusamale. Alemekezeka amayi ndi abambo, akuti kuli ma activist, ndiye kuli ma NGO. Tsopano ine I've been both. Ine Mulungu anandidalitsa mwa mtundu wina kuti government ndakhala, activist ndakhala, NGO ndiye ku athu. Ndiye kukhala pansi chichere cha mmamawa ndikumangotukwana boma, president, azakwandale, ndiye activist ayi, ayi abale anga, ayi. Amene akukhuzidwa ngati activist zikumudandaulisa zimene akuona Malawi, agule matumba achimanga tikakumane pa ground kugawa, osanamiza Malawi ayi. Tikangosankha president, akangolowa mboma, yakudika kampeni mpaka nacho kuchapezeka chisankho china, yakudika kampeni mpaka na chisankho china, kumangoyankhula, kumangoyankhula, kumangotukwanizana, kumangonyozana. Kodi Amalawiwo ndiye tidzasamala litiro? Wina akabwera akanena kuti ndikufuna kukusogolerani ine ngati dziko la Malawi, mufunse kuti matumba munakagawa maliti, ndipo nyumba munakamanga kuti, nyumba mwamanga maliti? Olemekezeka Malawi, kampeni yache iyi ikubwera chaka cha mawayi, kuli maswiti tionesa. Ine mene nali ndimakula mene ndiye ndiulule za kwathu, ku family kwathu. Ndikapita ku sukulu, ndikabwera, ndiye kumauza abambo anga, "Dadi, anzanga uja abambo ache agula galimoto." Abambo anga andikhazika pasi, "Osamasirira za anthu ena, ife ndife osauka. Ukundimva mwana wanga? Ife ndife osauka." Mama wandikabwera, "Dadi, aujeni anzathu agulira njinga zopalasa, amapita ku sukulu pa njinga. Osamasirira za anthu ena, ife ndife osauka." Nditakwana zaka 15, nakhazika bambo anga pasi, nauza kuti osazandiuzanso kuti ine osauka. Mukundimva? Musamakondwe ndi chitonzo kuti wina azingoti kukacha, "Inu anthu osauka inu, inu anthu osauka inu." Tsopano inu akukutonzani kuti ndinu anthu osauka, mutu muzalowamo kuti ife ndi osauka, palibe chabwino chingachitike kwa ife. Koma ndikukuwuzani kuti umatheka kukhala osowa, opanda kanthu, ndi kuzalemera mwakathithi. Mbewu zimenezo asamazale kwa anthu iyayi. Ndiye ena amakonda kunena, "Osauka, osauka, osauka, Malawi ndi osauka, osauka." Ine ndikamva, "Ii, abale anga, ndiye kuti ndi osaukisisa, sangazuke pamenepo. Kodi ndimayesa wina amatakata mpaka nakulemera?" Ndiye nayimbira telefoni, ngati, "Kodi mukamati osauka inu, osauka Malawi, inu mukumvesa chisoni, inutu mukumvesa chisoni kwambiri, chifukwa inu ndi osauka kwambiri. Mwagulira matumba angati achimanga? Kodi mwagulira sima? Nyumba anthu akugona m'madzi mwamanga zingati? Ine ndamanga madistrikiti 4. Tiyeni mukaone nyumba zimene ndikumanga." Chifukwa anali atandisambula, atapanga video yawo, Joyce Bandayo angokanirira kutosa lasi, nzeru alibe. Ndiye nawo ngati, "Ah, iyayi, nzeru zokha nandipasa zambiri, ndiponso ndili ndi nzeru mwinanso kuposa ena azibambo. Imeneyo mundisiye inuyo. Tiyeni tikangoonetsana kumene mwalima chimanga kwapasa anthu, kumene mwatenga thumba kupasa wina." Usogoleri, pachizungu amati leadership is a love affair. You must fall in love with the people you lead and the people must fall in love with you, said Joyce Banda of Malawi. Kulikonse dziko lapansi amanena mwambi imenewo, amanena koti imene Joyce Banda wa ku Malawi anati usogoleri ndi chikondi. Kakonda anthu aja ngati chikondi chenicheni, kugwa chikondi ndi anthu aja, iwe wakonde nawo satani. Tsopano ine ndimati ndikakuona ni Amalawi anzanga, mumandikonda zenizeni. Ndiye ineyo ndilibe choice koma kukukondani nanenso. Inenso ndimakonda, makamaka ndimakonda anthu amene anthu amakutchulani osauka aja, ndi amene ndimakonda ine. Koma ine sindingakutchuleni osauka. Amene akundiziwa ine mufunse. Panali nthawi ina ine ndimangoona azimayi akukwera galimoto. Tsopano ine ndikamakwera galimoto, ndimakwera ya bambo kunyumbako. Ndinaganiza kuti, ah, ine ndigula galimoto nanu, nane ndikhale ndi galimoto basi. Ndimapita ku railways ku Blantyre, uku kuli National Bank, uku kuli post office. Ndaweruka kuntchito, ndimakatenga truck pa rank, ndimapita ku railways kuja. Mabogi ochokera ku utale ankabwera ndi nkhuni za tsanya. Ndiye ndimagula truck ija kudzanso, ndikakafika kunyumba ndikumawaza. Pamatha 6 months ndinagula galimoto. Kodi ine mukamandiona ndine osauka? Koma ndinachokera pansi, tipoti abambo anga amandiuza kuti osauka osamasilira za ena. Musamalole anthu kukuwuzani kuti inu osauka, ndipo musamazitchule zimenezi. Ine nauza amayi Beatrice Mwale, "Amayi Mwale, ine ndili ndi malonda akulu kunjaku kogulisa sabola. Tapanga gulu azimayi azale sabola." Kodi sabola wakambiribiri mmamuziwa? Ola kuchimbuza mamera, ola kubafa, pamene yabwera thangayo imangotani? Ndi mbewu yosavuta kuzala, ilibe fetereza, ilibe chichonse, manyowa basi. Ndiye iwowa anapanga gulu lawo kunkhamene. Ndiye ine chaka chatha kutuma anthu kupita kwagula sabola uchi. Sabola panopo ndi apapa tiyambira pa 2500, 3000 a kilo. Ndi mbewu ina itiyo imene anthu akupeza 3000 a kilo? Ngakhale na ndolo chika chimene wapanga bwino ndi 1000, ife ndi 3000 a kilo. Ndiye iwo anakapanga gulu licha. Ndalama zija zabwera zawo sindizitchula chifukwa azangolozedwa, koma apongozi awo anapeza zingati? 750,000 kuchoka mkhola la ng'ombe. Eha, anangozala panja apa pafupi ndi khola apa, anapeza 750,000. Ndiye iwowo ndi amene anatenga ndalama ziyokhola pasa agogo aja kuti zachani ali sabola uja, sabola uja ndinangoti ndimatupa chabechabe ali ndiye sabola. Mphamvu za sabola ndi zimenezo. Azimayi ena anapeza 1 million. Ndiye ine nawuza kuti amene wapeza 1 million atenge 200 akagule matumba 2 a fetereza, atenge 300 akagule matumba 6 achimanga. Ndiye kuti nthawi ya njala iyi akungomva. Ndiye panasalanso 500,000. Azimayi mwangokhala ku nyumba kudikira kuti thumba la chimanga libwera konko. Zoona azimayi, dziko la Malawi mbali ina zikumera mbewu, mbali ina sizikutheka chifukwa cha zimene tikunena pa ma cyclone ndi zina. Koma mbali zina chimanga chikumera bwinobwino, sabola yakumera bwinobwino. Chaka chino kuno ku Central Region ndi chimene azimayi atapulule ndalama koopsa. Ine anthu aja chimene ndimapasa ndi mbewu basi, ndipo sabola uja akachitidwa ndimagulaso ndineyo. Tikusaukiranji Amalawi, tikusaukiranji? Kubomako ine sindingalabule zimene angachite, koma ine chimene ndingakuuze ndi zimene mungapange nokha, zimene ine ndingakuthandizeni zakuti inu mupange. Mukapanga inuyo, ine ndikuguleni, ndalama zilowe mthumba mnyumba mwanu. Ndiye ine ndikukuchalenjani chifukwa nanga sikuipa kwache pali m'bado wathunthu anyembanyemba. Mukamapeka nyimbozo musamapange zowachitanso anthu spoil mamayi ndiyayi. Anthu azithandizika kuziwa chimene angachite kuti moyo wawo usinthe. Ndipo amene sakulima sakutani ndi chifukwa chakuti sakuziwa. M'bado wanyamata uwu sanaziwe zimene tinkaziwa ife, kuti uyenera kugwira ntchito, uyenera kulima kuti moyo wawo utukuke. Ndiye ine ndikukutchalenjani tsopano kuti amene ali ndi puloti tingoyambira August, amayi ife tifuna kulima panopo. Ena abwera kuzatenga mbewu. Kodi ndamayi tionge amene mmazatenga mbewu yakuti akazale m'madimba ndani? Panopo akuzala m'madimba sabola uja. Ndipo sabola mukazala, mukayamba kuthyola ndi 3 months. Ine usogoleri wa ine ndi wachitukuko. Pakali pano ndikugawa chimanga madera onse chifukwa ndikudziwa kuti kwina sanakolole. Koma pamene ndikugwira ntchito imeneyo, inunso mukuiona pa TV. Ine sindikungokhala phatakalala yayi, aya. Ndechifukwa chache mwana wanga uja wanena kuti ine si president wakale, koma amene wopuma, koma wakale kwa wopuma amakhala amangoti mititi basi, amachita china chilichonse. Yesineyo ndiye ife chaka chatha tinapita ukasungu. Ena akuziwa kuti ukasungu titathandiza fetereza ndi mbewu, anakolola pabanja 40 bags zachimanga, 20 bags zachimanga. Ndikunama? Sopano azimayi tikuvutikiranji? Ndiye anthu akolola 40 bags, 20 bags akagulisa, ndi osaukaso ameneyo? Iya, ine ndikupempheni asogoleri anzanga, asiyeni Amalawi osatchula kuti osauka. Tiye ndiathandize moyo utukuke, achoke pamene ali afike pena. Manyumba tamanga madera 4 kumene kwayenda madzi. Tamanga ku Limbuli, tamanga ku Zomba, tamanga ku Phalombe, tamanga ku Mangochi. Kodi patapezeka anthu 1000 akumanga nawo nyumbazo, ndiye kuti bwezali angati? Ndipo ndikuthokozeni abale anga ku chipani, kuyambira ma vice president amene munandithandiza kugula cement kumanga muzi wa tunthu kuti ayenda madzi. Ndizotheka, ndizotani Amalawi, ndizotani? Kodi ngati anandithandiza mabigi ali kumbuyo kundithandiza kugula simenti kumanga nyumba muzi wa tunthu, tingalepera kwamangira nyumba ang'oma ali apa akafunawa? Tingalepera kwamangira nyumba mayusi ali apawa akafunawa? Ndiye nifeyo maso pasogolo, osachedwa ndizotukwanizana ndi anzathu kapena kutukwana zipani zina kapena kutukwana mapurezidenti ena. Tiye nife tipange mapulogalamu athu ngati People's Party, umphawi utichokere. Ndanena kale kuti kumene tikupita. tikupitaku ndikutseka tsopano, kumene tikupitaku ndikutheka kuti sizidzathanso kubwera pano mpaka mudzachite chisankho. Pochoka ku nyumba kukaponya voti, funso lozifunsa nokha mu mtima ndilakuti, kodi uyuyu pamene ifeyo mavoters, chifukwa mukuzunzikanu ndi mavota athu, wina wangokhala ku nyumba akumwa tiyi, ali busy kutenga kupanga nthano kumayika pa social media, kumatukwana Malawi, kumatukwana atsogoleri, kumatukwana aliyense, ndikumati ine mukazandisankha ndiye muzadya bwino. Funso lizakhalera kuti mutipasiretu, mutipasiretu tidyetu. Nthawi tikuvutika ndino, tilibe chimanga. Chonde chonde mutipase tidye. Nyumba mumange panopo, madzi akuyenda panopo, mutipase. Mulungu akudaliseni. Zikomo.